Kemalizmi savunacağız. Ha, sen Kemalistsin, devrimi ben savunacağız. Komünistim. Hadi bakayım. Bırak palavrayı. Sen bırak palavrayı. Sen döneksin. Sensin döneksin. Terbiyesiz herif. Sen sıkı yönetim mahkemelerinde çıkıp dönekliğini ilan Beyefendi ettin mi? sen ne dedin? Sen Evet. 12 Eylül geldiysin. Göreceksin. Sen Abdülhamit'i savundun. Savunmadım. Sen Menderesleri savundun. Savunmadım. Sen savundun. Terbiyesiz. Evet, Doğu. Bak. Doğu. Savunmadım. Bak. Çıkar göster. Doğu. Ben göstereceğim. Doğu, rahat Ahlaksız olsana. adam. Alçak. Puş. Terbiyesiz. Lütfen.